Hi guys, sabi, aji bi ahina ase. Price sabi, 6300 laga mobile ekta ahina ase. Etu phone toh Samsung F62 5G ase de. Etu khuli na sabo moikhan na. Aji bi bishi sosta la ahina ase. Tai laga price, market la price ase koile toh 25,000 thakibo. Etu ke 6300 ke moikhan la hate ahina ase. Apni khan bi para tak kunba ke low budget di kena phone lagi ase koile toh moikhan ke para tak contact kuribi. Number toh video te thali na thakibo. Already thali na hi ase. Toh moikhan khuli na sabo etia, unbox kuri na sabo kinika thakibo. Aro etu ekla nohoi na, moi apni khan ke bi ekta duita phone dikhai dibo. Etu ekla nohoi na, phone sosta sosta ke iPhone khan, Samsung khan offer te ahina ase ajikali bi. Bishi low price te na offer khan bi dikhai dibo moi. To apni khan sob ahina join kuri lobi. Aro para tak subscribe kuri dibi moi la channel toh bi na. Phone toh etu ase sabi. Bapre, ekdam brand new nisna ahise toh. Condition toh sapha ase de. Scratch toh olop solop toh ase. Aro apni khan ke moi bhal para dikhai dibo scratch khan na. Kut kut te ase. Second hand howa para toh scratch toh sob phone te pai jabole ase. Sabi. Phone toh moja ase. Screen bi change nai, etu toh original ase. Screen bi all original. Moikhan etu on kurina dikhai dibo, on kurina ki thakibo. Eku dikkat thakibo na nai? On hoi jaise etia, sabi. Phone toh thora time te toh smooth lagi ase. Hoilebi gaming khan karne kina hobo, etu toh moikhan bi kobo napare na. Moikhan sob gaming khan kurina dikhaile toh video bi lamba hobo, etu karne etu gaming khan kurina nadikhabo. Sabi, phone toh eneka smooth ase. Camera bi etu toh bishi bhal ase de, ki misa kobo. Sabi, tai la camera toh eman sapha ase. Apni khan bi para tak contact kuribi, sabi. Camera bi sapha ase. Phone la condition toh ena ase. Aro ekta duita kurina condition ki scratch ahise, ki na ahise, etu sob dikhai dibo. Side te toh scratch toh nai niki. Ekdam sapha ahise de, sabi. Chutu mutu scratch toh thakibo. Sabi, chutu mutu scratch ase etu ke. Eman dangor nai. Thaki sabi, eman focus nokore sabi. Tate sabi side te olopman scratch hoina bi ase. Etu bi dikhibo pari ase moikhan. Side te toh eman nai. Aro screen condition bi eman sapha ahise. Camera bi bishi sapha ase. Aro etu ekla nohoi na, moi alag phone bi dikhai dibo. Etia apni khan sai thakibi, moi screen record kurina dikhabo. Etu ki laga price, ki price te kina ahina ase iPhone khan na, etu khan dikhai dibo. Sai thakibi dei. Phone toh offer la zone te jabo, 40% off la na. 40% off, 35% off la, 40% off ke sai jabo moi poila na. Apni khan para tak jaldi contact kuri dibi. Etu kiba harai jabole ase offer toh. Time time te ahe. Sabi, etu Samsung Galaxy Z Flip 8 ke, oh, Z Flip ke 11,964 rupees ahina ase. Etu toh takhan la price toh mention kura toh main toh 19,940 ase etu ke. Tahan 40% off kuri dise etu karne. Price toh bishi low te pabole ase sabi. Phone toh flip ase de etu toh. Etu ekta ase aro sabi Asus ROG phone ase etu toh. Zenfone koi etu ke na. Etu toh gaming phone laga ase. ROG Phone 5 ase etu toh. Gaming phone etu ke 15,932 rupees. Tate toh mention kura toh 30% off kura ase, hoile bi toh alag phone dikhai na ase, hoile bi etu nohoi de. Etu ROG Phone 5 thakibo de. Aro next Vivo V23 Pro, 19% off ase. Aro sobse bhal toh etu ase de. Samsung Note 10 Plus 5G, 12 GB RAM, 512 GB ROM ase etu toh. Etu ke 13,847 te ahina ase. Etu khan apni khan para tak contact kuri dibi etu lobole na. Aro etu India la nohoi, alag country la ase. Etu karne price olop kom kuri dise aro off bi olop bishi off kuri dise de. Kunba ke lagi ase koile toh para tak moi logote contact kuribi. Contact kurina damadam sosta sosta phone loi lobi. Aro 4, 5,000 la phone bi sob pai jabole ase. Sabi, 5,000. Aro Samsung S21 Ultra ase, etu toh grade D minus koile toh screen toh problem hoi na thakibo tate toh. Aro sabi, Realme C65 4,700, OnePlus 7 ase 6,700 ase, Mi 11 Lite ase 6,500 ase. Ena 3, 4,000 la phone bi sob pai jabole ase. Etu karne apni khan contact kuri dibi. Aro kun kun sai ase subscribe kuri dibi aro ekta like kuri dibi dei. Thank you.